Ingdeng Kripli Karbiang Long Morning Star Mahangketek Arni Katalon. Akimi ke LTA song ke Japon jetumaphan karcho lapen semeke dengamai kangni. KKA atumpen purek anglong sarpo keng rialong hemtun kimi kangpupon. Nangli kitun gedang thek ma lapen ning hang ma jongsi thek lapen ning hang pulote nangli tumaphan isi bilta kimi. Karbi Artist Forum pen ke patir pipon Karbi anglong along ke cheng siapong Master Chef Challenge along cepati don igra nangli ke thegason cepaklang don itha. Bangso ka cepati along soarlu aphanchot lapukali bonda sopin sotum anta cepati don me. Men ka chethabji aphan KEEC Canteen lapen Karbi Artist Forum asahem KEEC aton riadung along humri dam ignon. Kangwai mati auditioner ni lake phaikuni ni phai ingkoi surihini rengkoi rahini lapena dima bangke dipu club angton pen kachini ji aphan 8638086460 6002090530 8812011572 kalite 9101592824 along humri ignon. Kardom pinyada berta long pen ilisang pi marvelous rong parpi nonar juik tha berta ang ton pen. Kaiki okpran mesen la pen ke patho hinanat ke paprang don thek jia phan matha si ke damtang surihini runner ke baningkan phaikuni ni phainar ke barni football ke patho aning ke hang la pen thek rei mucharatum aning kachechor an chingwaisi Karbiang Long Morning Star Football Club pu amahang pathek ponlo. Lason si ke damtang phaikuni ni phainar ke barnian ingdeng krip lianingkan ke plengarni dipuman ja tuwar long amethang Karbiang Long Morning Star FC asai hemalong ke talon pon. Bang sohut Karbiang Long Morning Star FC chun bang engineer Bikrom Teron pen Karbiang Long Morning Star FC lama inthosi club ke cheng pen pinier ni an ke claim ke dama puthak tame than pachini pon. Abhitu Karbiang Long Morning Star FC Chief Administrator Miji Krohin pen ningkan kripli ke chok ahim ke dok mate ke king thansi Karbiang Long Morning Star FC claim bang photum pen aning chakarong pon. Karbiang Long Morning Star FC ningkan kripli playing that pen nilitum ki hai kerem tadulu ke pathua long lake isi ajutang si nang manlo ahok pet nilitum ke mang lake Karbiang Long la pen asamang pong pen India long ke thenai ke pathu I league ahong klama long ke pathu dun long je phansi manglo bonda hudakan ke pale dun je phan sungprung puchini lora phit chitame niltu bor idun bomsi dam bomlo arni siarni pale dun unji pusi niltum ningche phat he ponlo Aili ke pathu du na phan ke joy ke gali labang so hong klamalong ke le dunji pu abang ke apor sinil tu phan nang than thu ko Aili ga hong klamalong ka chepati du longji phan nil tu ma club amang chot po mama te ahok amang ki chokji ma lake apor si nang than po Karbiang Long Morning Star FC klembang phetun ke cheng penon an sitame nang cherap dun bom alang litum nang ka cherap dun bom a joini si pini labang so ang deng an nang lelu la selang litum phan choro pajerlo claim ra pet dam ra pet lo pute ili tumake mang ki chunche de ji aphan thangka seksa abi pusi former captain cum founder Karbiang Long Morning Star FC wai song be pen nang pachini ini ningarong ani Karbiang Long Morning Star Football Club penengan surhini ra na ke penengan pen peneng surhini ra korahini an ke kan trip ki chok ani lo nasi itu la so arni pachiton nam sini itu member tom pen pin dadak ni tu mithanga a club long mate ni tu ma mithang ka khela a ground along ni tu na hitong se ni tu lama ya taming thulo ni tu ma secretary pen jok tadap apor bai sir ke apor jok si alang li pen si la lama thok si club ke cheng men ki jot apor ki mo tame alang li pen jok si than pachini bon lo la pen ahok lo a je ding o si tame club kon mane tu ma ke mang bang ni tu nam ta pichun tek thela ni kan krip ti ajak dingklui tema sitame da song bong pe tum ka khela jong si ka khela lam jong si bate ka pathua lam jong si tum thanam te kerem ta dolo ke hai ta dolo la pen la ke part of a game mate khela along ke la ke si jutang ason lo ni tu ma ke mang ke aili ka khelai phan pon sitame la ke apor si than po pima
joy ki gali ningkan krip kia jak ni tum nang chi song bom bang bom lo sidame ni tum ta ningkan krip kia nang kele ke pini kela ason sini tum chi theknam long pipon ma apor ke duri lapen ason kasik sap kana jok ni tum aili ka khela bang ke ni tum mang tong plang chaji ni mate ahok tong plang ni la bang ke apor si tham ko Pininga sengkan katalona bangke amuluga phai jumhek athe dipu malom dengua ke so abura phai badbo ma joglo naseningkan kaprek aningkan si apor mesen pute talon tu alon chipi tu popuda waisong bepen nang pachini ingdeng krip lige chok Karbianglong Morning Star FC mahang ke thek katalona long Karbianglong Morning Star FC klembang photum chetong dun si mesen pen katalon pachunpon News Report Karbianglong Live Kidamtang phai kuni ni phai nar ke bani adapor phai ke ba por pen Karbianglong Autonomous Council adon relong kedu Kala Kendra long Karbi Language Teacher Association atum pen chapater piponsi akimi KLTA song kijaponji atuma phan karchola pen semike dengamai kangni Bangso amai long KLTA Chief Election Commissioner Babu Kropen mai chipai puponsi mai ke phalam thelapen alui ke pachnia por enpon Bangso mai long aluhi man pen KLA chun bang Joy Singh Tokbi Karbi Language Textbook Preparation Committee Chairman Hugu Singh Rongpi pen chenglok penangan man pen kidotum chetong dunsi mai long RDP nun Kidamtang phai kuni ni phai hiniar ni akimi KLTA song ke paja ponje phan kilik pedo ponsi labang sor ni amat ang thek peklang ponlo labang so ang thek along ang hoi ka chepalong duna tuma phan kidamtang phri ni phai nar ke barni kar chola pen semike denga mai deng ponlo Ningkan hinia pharman KLTA song ke ja ponje tum lake Dhon Singh be maipu Pujari Rongpi dun maipu Bir Singh Teron chunbang Dilip Teron rap chunbang Johnson Teron Pangrum Chunbang Rajan Teron Pachet Hang Chunbang lapen kapre gatum prek jamarpu chepalong ponsi ningkan hinia baha KLTA song mesen pen ke ja ponje phan semedeng ponlo semedeng along tum ke hai tuman pin labang so deng long ini kolak kan rolong sepatu ponlo kasi ini tentang ini labang so la nam ke pamang kutame ini semedeng ponlo laso asong kacari paningkan kan pasangan pasu asong kacari ponji pan itu la itu arona tang to lasin ningkan ini pasti itu patipon labang so lasin itu ningkan ini pan masuk ini labang so alang ke semedeng ponlo lada ke kopi PR pulo ini lapu ke cepat ke labang so aku ke presiden secretary dolo VP dolo apan secretary dolo AGS dolo finance secretary dolo dan organisasi dolo publicity dolo apan cultural dolo apan office secretary dolo magazine itu bangkep atau kabe News Report Karbianglong Live Nijang Karbianglong arlo rongkhang emisi constituency ke parlopon hongkrama hawar khonsing teron arong along phureganglong sarpo kingri arumalong karbikur phomaya tumpen hemtun kimi kangpu ponamaya long phureg anglong sarpo selapen tima semesen pen arklipon Bangso jai me karbikur phomai pen hemtun kimi kangpu pon amai long akihai mohabishnu tok pi pen kachari pon amai long man kido pinpo habe rongasar lapen district ke thomarat kachinghon MP Horen Singh be pen kedanglok Prek jam hamphanga song karbilo charlia song tumpen chetong dunsi phureg anglong sarpo kengria long hemtun kimi kangpu pon amai long mesen pen chetong dun rintilo Mei judada MP Horen Singh be pen pherang ke theng no ke than pon ke karbikur phomai phan panong si prabjin pen paisong akang tuila pen kithir thep ahemtun pi kikim kerang ponjia phan saideng ponpo lapen phureg anglong sarpo kengri kedam jiabang photum do anseta ladak hemtun pi longan wang pensi Phurek sarpo kengri along palelongji lapen jongsi madne phurek sarpo kengri ke damje dum do polote moe phrang penke kowe banta lapen milur methek pon pensi chardom chardi dam nang po puta pherang ke thing nolong MP Horen Singh be pen pachini pon Hoy bang asal namanya namanya tahun itu pula sini kami tuning namanya proyek terbiaya alam itu kami farmasi Ladakku atau orang yang asal tu tak fikir sampai ke bandar itu tema filter nang di bom lo munitikan bom lo munitke anta filter bang nang di bom lo apa seperti tadi lah kami awal saya panggil kami di sini dengan tu rada homporti rat lah so homporti pan ke raji pan bang ke nili kami inorakan Halloween itu pasti nonton pasang po kalau lah soseng berarti nili dan sini itu pan kan bandar Halloween
lalu sudah tengok Suri kim na permanent. asal berkomisi Tak helong sung ulo. Hamar tim dan kira untuk kami dah hidup tetap sesi yang kita kan polisi dari bentuk ini bawah Rod ucapan salam sonda kaklapan na meni lima. Keceng sih lah boundary bang. Oh ya tuh yang permanent isi. itu tak sih kita pun boleh dong. Dong kamu kampen Wikibe Karbiang Long Life. Amar Jiwan adawai kinang ji atumapan isi birta kemi. Bangso adawai non ke Karbiang Long pen West Karbiang Long along setami long pon ikji. Lapenan parta nang lina hok damde hem tot lun pen nang li hem an nang ke pathon kok mati home delivery our size setami do ikji. Lasi humri ignon Amar Jiwan. Iko ni kisu kecilang pen stami mini lasila. Marjawan adawai kicu pensi am ta cu itek lo ijakong ta don lo engke do ta don sen lo si curu lo lana ki pidma atuma pan sitame si ning sampit lo sila sadawai ke anatum an sitame enak ni si ni thang sitame celaka lo pen isi ke arnam akhir jumelu si celaka long lu si sadawai ke kicobang putin na bang sitame ajakong taduji apen an tachut hekji apen kamat tha sitame matha plot asomsi non chethek long lo Klardak pen kachini jiapan Troxy 5 hini trok pho 5 Troxy nerke palong humri ignon. Tikilang juna hawara rara tu makar I akemang tikilang juna long ta Assam Gramin Vikas Bank ke do kenang sotpu aputhak. RDGP Ponsi tikilang jun hawara long ke do chirok to rat lapen thegri muchada bang phadum chingrum si RD do jot pen mai ke pado pon. Kidam dang phai kuni ni phai nar ke barni tikilang jun higher secondary school a hemelong tikilang juna hawara long chirok to rat lapen sarkari gambura rong asar lapen thegri muchot man peng ki do tum chingrum si tikilang juna long ta puthot Assam Gramin Vikas Bank akenang sot walam the aputhak chingki te than pon. Bangso mai long tikilang juna hawar long ta Assam Gramin Vikas Bank akenang sotpu hawara ratum akar I akemang alam the aputhak RD do jot pen chingki je than pate ponsi saige claim kedam kepang chengji aphanpura isia committee chiseng pon denlo. Bangso committee amen la ke greater tikilang jun development committee pusi irpon lo. Bangso committee ke chari ponji aphanpura chedon sarpen mai phuapu Mohan Singh Teron Kongchun Bangarpu Raju Ronghang Dihin Rembangarpu Dhoni Tok Vietnam aphan pendang lok bangso committee long kipapleng lim an a committee chiseng pon tanglo. Bangso committee pena joksi tikilang juna hawar long Assam Gramin Vikas Bank ke banje aphan claim dam pon pon. Mana pini nitum tekelang jun kari sateng beslam si pini kadang kopi nitum dak tekelang jun rat mate rong asar bogang berat tumpen cehang si nitum cingwai pun padulo nasi ani ke open itum Karbelo Thomas Council Chairman alang li na pingkhara tengte alang li na pingkhat pen itum dak tekelang binong tome beng dunai ko alang ni stipen itum singwai pono sila singwai tengpen buthot pin ka chetong sar wan dami alang tuan ni ara ming hang pen alang tuka ni arong lo Tikilang juna long bangso banki wanji polong Karbiang Long Autonomous Council Chairman Raju Tisu Kachirabdun lapen bidi sore ke pidona puthak setame kachuro lamthe chepaklang po. Ini jasemet pet nilitum tikilang jun habar long kaching room nangkok athikil lahen lo. Assam Gramin Vikas Bank labangso abeng ke banji pha ilitum kaching honnai man ke donai council KCC chairman akai Raju Tisu sir alangli nilitum fan initiative en lo labangso tikilang jun habar ta bangka prek habar asun ta taxi kaching thur nang pu na ke matha nilitum fan do ajok se alang le lang ping khata ting peni tum pini committee form lo lapen labangso committee tum si ke cheng pejut antami claim dampo lapen labangso kenang jason antami ni tum committee bensi e dorpon po lapen ke claim nang ji ke dam ning sai antami ke the ding tum pen
arju si klempicun popusi pini labangso social media long tekilangjun S1 tekilangjun committee hoi labangso Assam Gramin Vikas Bank ke banji committee hoi pen ngali tum fan labangso chatai pen nang pachini lapen chuning rila ansi kardom dok muka pen Samsung ingti Karbi Anglong live Kidam tang phai kuni ni phai nar ke bar ni ada por phai ke ba por malom pen Lahorijan PWD IB a hemalong Guwahati pen NDRF bi atum Lokachar atum pen Vradatum han isi kacherok to gamai kibipon Lahorijan Yuwa Santha Club atum chepatir pipon si non malom munira kai long thangta puthek the comment tu si munira long kisung kibangji puthek the Jongdam sinang hem me ke chohut langke the hut accident hai hwe hut kopuson si kerabdun thekji ma lahai puthang kachini pejia phan se ke pipon Mailong school Lokachar atum lapen Vradatum chetudun si RDP dunapot Lahorijan Yuwa Santha Club achunbang Bishnugiri pen kachoro ke pajeralam chethanpon Bukajan pen Ananterang Karbi Anglong live Tane pinya da berta bangke lapon se kantoniglong domi thangmi kardom